Heirang Leirang channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungga Wari Tapta lagi. Thaina mamangayda khullamada matay manaw anikak matam kuina angang poktaduna laybadagi mamay thangda ningay chawba kapkanba machanupa ama poklami. Nupina kaithel kakhraga mirol laytabana mahaki nupana machanupadu laurami. Nupana thabak chatkhraga mahaki nupina machanupa lauduna yum sangi. Asumna matay manawna silon sinjin mayum sangduna ningay chawba machanupa adu chawnanaba yoklami. Nongmadi thasigi mamlaba numidang nongsu yamna taba numit amada kayamana lona sagol sangda changlaga kunduna sagol chagadabagi mapu tumba ngaiduna leiriba matamni. Matam asida huranba nupa amasu sagol adu hugadabagi yenakhada mapu tumba ngairi. Numit aduda nupina kaithel kakhibadagi nupana machanupa lauduna imungda lairami. Nong naga kanna chubane mam naga mambane machanupa aduna mama kauduna kappada themba yadaduna mapadu tawpham khangdre. Imungda themba yaraktrabada mapanda thoraktuna tu kai lae haina machanupa adu themlami. Lumduna lairiba kaiduna aina lairibasi uramale khalladuna sangmarumda paktharaga laisilli. Machanupa adu kappa tokpa leite hena dum kapkhallagle. Mapana samu lai lamhui lai nongsa lai haijinduna amuk themi. Adu phawba machanupa adu kappa sungtok tokdre. Themba haunaba makhai thembada machanupa adu kappa tu mayadrabada mapa adu tawpham khangraduna imungda amuk changkhre. Ngaihak leiraga mamana makokta yempak kuptuna nong marakta kaitheldagi kumlai. Mangolda kagadabagi churigi ichum taphamda lepada saijin machumna yempak mathakta tap tabagi makhol adu tabada imungda machanupa kappa themliba mapana ikhang khangaudana tapta lai hairei. Madu tabada machanupa adu kibana kappa khanglep leplami. Mapada chejet konsili. Machanupana kire khangladuna mapana hai tapta hallo ibungo kaptre hairaklabada machanupa adu kappa tokduna tuminna leire. Tumlurasi haiduna mapana phamungda pusillaga konduna tuminnakhi. Machanupana kiraduna kappa lepkhiba aduda mama adusu mangolda kakhatana churi makhada adum leptuna macha tumba ngaiduna leire. Imungda pak hek changdre. Amambada yengpak tuplaga churi makhada wangtrang wangna leptuna leiribadu ubada yenakhada sagol hurangadabagi lumduna leiriba huranba amadi sagol sang manungda sagol chagadabagi kunduna leiriba kai makhoyanigi pukningda tapta haibadu wang chawba lepliba asi oiramale khalladuna kikhibana masa adu thak nikle. Angang asina kai lai lamhui lai samu lai nongsa lai haibadi kidraga tapta lai haibadana kiduna kappa lepliba asinadi tapta haibasi yamna mapangal mathauna leiba tamthiraba sa ama oiramba tare khalladuna makhoyanidu yamna kire. Kunduna leiramba kaidu sagol manakta laisinduna sagol saduna leptuna leire. Huranba dusu sagol tonglaga tuminna chenkrage khalladuna sagol sangtana pakthaduna makhutna sagol makhong maraduna lakpada kaigi makhong adu pairure. Makhong pairabada kai adu kibana kokchaubi kakhre. Tapta lae ai siba tare khallubada kaidu kikhibana mana hairiba makhai taurage mabukningda chap yungna leple. Huranba dugi mabukningda wakhal tawi. Sagoldi
makhong achawbana lamjen yangi hainai. Aduna huduna hurabadi makhong achawba lamjen yangba sagol asi huraga thuna chenkrage khalladuna sagol saraga leptuna lairiba kayadugi mathakta tonglaga mathada konduna kayadu sagol sangdagi thaudorakli. Aigi ithakta tongliba asi tapta oiba tari ngasidi ai siba tari khalladuna akiba amadi nungsa thibaga loinana kayadusu pangchenda cheli. Amambada masak khangdaduna huranba adusu mana tongliba asi makhong nemba sagolni khalladuna taptana tanaraklabasu mapuna tanaraklabasu phangdanaba nungsitki mamang thana chenanaba kayadu thaurami. Mamnaga mambane nongnaga thitli thitli chubane makhoi anisu masak unade yengsu yengnade pangsenda cheli. Asumna lepa laitana huranba aduna kaigi mathakta tonglaga thaurakpadu nongan phung taurakle. Matam aduda kaigi mathakta tongliba huranba aduna marangba kaigi masaktu urakle. Aina tonglibasi sagol nate kaini khanglaklabada huranba adu kikibana lawai luton satkre. Mana tongliba kayasi khangandana lamkhangda leihaunaba kaigi mathakta tongna huranba wakhal taurakle. Chenna lakpada lambi mayai maktada sauraba upambi ama haurami. Upambi adugi manak hek yorakpada huranbadi chongkhatuna ugi usada makhutna yanduna leihaurabada kayadusu kikibana hanna phauba yenglamdana chelakle. Kaina umang wamang samduna asum chelakpada lambida sawom thengnai. Kaina nungsa thibaga loinana nungsa mapi thabet honduna chelakpa ubada sawomna ngaktuna khamli. Itaw nahakna asuk phingna chelaklibasibu kari taurabage hanglaklabada kaina itaw tapta thingnaduna ai thawai hingnanaba chelaklibani. Kaigi wadu tabada sawomna ngaktuna ngaiko phingatkhiganu. Itaw tapta hairibadu karam tawbage mahak kadaida leihawi hanglai. Kaina ada hauriba upambi awangba sida tongduna leihaure. Sawomna madudi aikhoi ani chatlaga tapta adu hatlusi hairaklabada kaina natomda chatuna hatpiruro aidi hatpa chatpa ngamloi asi hairamlaga kai adu tapta lai haina laura duna chenkhre. Kaina taklamba upambi adugi manak tana sawom matomda tapta yengba laklami. Arapada sawom lakba ubada uthakta tongliba huranbadu kiraduna udagi kumtharaklaga ukrong amagi manungda sangsinduna lotle. Sawomna upambi adugi makhong tana laklaga uthakta tapta leibra yengkhatli. Leiba udrabada manakta tariba ukrong ahoba aduda sawomna magi mamai adu thingjinduna tapta leibra thirai. Ukrong manungda lotliba huranbana thingjillakliba sawom mamai adu makhutna pairaga khangchinbada sawom adu mana hek ngamba makai imai tatlabasu tatna khanglage khalladuna khangi. Huranbana sawomgi mamai adu makut ani changduna hek ngamba makai kanna chinglaga khangtha thadokpada sawom adu leibakta yaisinduna tusille. Sawomna thuna yangna honggatlaga tapta nate maisingni haina akiba khonphamda laura duna chelai. Sawomna umang wamang samduna chelakpada samu amaga oknare. Samuna itaw nahakna asuk phingna natung hanna yengduna umang samduna chelakliba sibu kari taurabage aingonda hayu itawgi nateng pangge. Sawomna makhol nikna itaw ibungo ada tariba ukrong asida maiching leihobani kiman khraduna ai thawai hingyanaba chelaklibani khumlai. Sawomgi wadu tabada samu adu ngakpada thengkhre. Samu adudi itaw aiga loinana chatsi ai hatokpige hairei. Sawomna itaw aidi amuk hanna chatpa ngamlaroi. Itawna maisingi masak yenge khalaga natomta chatuna yengjaru. Nakhongna chatpa kiraga aigi ithakta tongu
Nanggi namangda ai hatpige hairaklabada samugi thauna phaba wangangdu tabada phare haiduna samugi mathakta sawomna tongkhatlaga makhoi ani ukrong adugi manak tana laklami. Samuna magi manatona sangbaduna ukrong manungda thingjillaga manam sut sut namduna thirai. Ukrong manungda lotliba huranbana samu manatol thingjillakpa ubada siba tare khanduna magi nakanda yaliba sori aduna satoklaga samugi manatonda thinduna manatol machet ama kakthatli. Naman khraduna manatol adu khangsat satoklaga samuna kiraduna maiching nate nakakni haina laura lauraduna chelai. Lambida chena samuna ukrong manungda lehoriba adu nakakni. Samugi mathakta tongliba sawomna natte maichingni haiduna mara yetnarami. Asumna makhoi anina yetna duna chelakpada sagi ningthau nongsagi manak yaure. Tapta haina lauduna chenkiba kai adu nongsagi manakta phamduna mana tapta thengnarakpagi wari liduna tahalami. Kaigi wadu tabada ngaktuna leiringai sawomna maichingni samuna nakakni amu wakatlare. Makhoi mayam chatuna tasengba ama khanglurasi hainaraduna sa mayam galoinana ukrong adugi manakta lakli. Matam aduda huranbadi ukrong manungdagi thoraklaga yengbada arapada nongsana luchinglaga sa mayam lakpadu ubada huranbadu kiduna napi singbi marumda paktharaga mayum tana chenkhre. Sa mayam laklaga ukrong adu thugaiduna yengbada manungda kanamata leiramdre. Nongsana sa mayam yenglaga hairei. Thaudok asi kai nahana thengnarakpani. Thengnabada natana kaigi mathakta tongduna thaubada masak uhauraba kaina masak uhaudaba sawom amadi samu nakhoi anidagi hena khangpham thoi. Aduna kaina taptani haibasi chumba tare. Asumna nongsana sa mayam adubu watemduna taptani haina khanaki. Heirang Lairang channel na pujarakliba Phungga Wari ngasigi oinadi matang swaida loisinjare. Hayeng nungai raba Phungga Wari singa loinana mayam pulap amuk thengnarasi.